Shalom. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita, adorang sota mulai parmingguota. Jumolo mahita martang yang nahohom di bagasan rohat Taganuk. Amen. Tapuji ma Tuhata marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di papotohon ni bana tuho ale jolma, manangahan na denggan jala manangahan na niluluan ni Jehovah sian ho, ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sayurupi mahami asaunang madele hami. Ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubayan hami silehol-lehom muna denggani ujuro pasu-pasum tu hami ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon lehon di hami haporseaon asa dohot hami parjabar di siteanon niaka na porsea diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mare dehita. Tatangihon mapatik ni debata na dibuat sian buku 5 Musa
Bidu 10 sada ayat sada. Songonon ma didok. Di baheni ikon haholonganmu do Jehovah di batam. Caladorotammu pangoloyon tu ibana. Aka aturan na pe, aka uhum na dohot tonana saleleng ho mangulu. Atong rap mangidogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon na hobar tu patihi. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mare dehita. Tatopoti madosata diadopan ni debata, tapauduk marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadia ommi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macay jodjot warsahi hami homar hite pikiran dohot hata, dohot pabainan nami naruay. Dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami. Di baheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alay na maporus mahamin waing tuasi ni roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiata diamay. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alay dadaholan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Mare dehita. Sai
Tabegema hata ni debata turpuk di hari Minggu sadarion, ima sian Evangelium si Lukas, bidu sia mamuka sian ayat 50 sada, saat rodi ayat 82. Evangelium Lukas bidu sia mamuka sian ayat 50 sada, saat rodi ayat 82, tajahama marsoring-soring sian hamima naparjulu. Alai di dalam donok ari habak kitna, di patohom mabuhina mardalan tuhuta Jerusalem. Gabedang di jakon nasida ibana, ala di patohom bohina laho tu Jerusalem. Alai humusor maibana, honahata manasida di bahen, nin nama, dang di botohamu hape, manang tod di dia di hamu. Ujudi tongad dalan nasida, nin nasahalak mamadok ibana, say hutonok kudoho manang tu dia peholao. Ia tu sahalak na asing didok, ihut tonau, alai didok ima, loa saujolo mananum damang. Sahalak na asing musemadok, huihuton peho Tuhan, alai loa saujolo martinading hata tu akadongaku sabagas, ayat 82 rap mahita. Alai ni na Jesus mamadok ibana, namajama ninggala, uhut mamereng tupudi, tung naso tau mai tuharajaon ni debata. Martua mahalak na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tabegema edde pujian sian inahana. Mare de mahita. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumahon na bernit di pahuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banua toru dung ditanom
namulak mangolu diari patoluhon, namanaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema edde puji-pujian sian ina Esther. Tabigema tikting namasa dohot si pamasaon di huriatta.
Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhna. Tapai huti hukma titing namar ragam di Minggu 26 Juni 2022. Na perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion Minggu paduahon dung trinitatis. Lapatanna hasi tulusadaon ni debata. Topik Minggu Satia mangihuton debata. Na paduahon na mangisikor tu Minggu tanggal 3 Juli 2022 pukul 7.30 Kor Ina Esther ama Salom NHKBP pukul 10 Ina Hanna, Ina Deborah, Ina Kamis pukul 10.05 ama Huria, ama Jericho Dawat Remaja. Nah patuluhon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 12 Juni sektor Nazaret di Bagas Baton dana nasorang di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 di basa-basa hotuata do dana boru di tonga-tonga keluarga Moklan Sitohang inatai boru si Hobin sian sektor Kolose hipas do dana ki suang songoni natorasna na paduahon di hari Selasa 21 Juni 2022 di basa-basa hotuata do dana bawa di tonga-tonga keluarga Sialoho boru manurung sian sektor Judea hipas do dana ki suang songoni natorasna na palimahon parheheon punguan paropuan sadasian program paropuan huriatah ima pesta parheheon paropuan AKBP Cimanggis di Patupa di tanggal 10 Juli 2022 peserta sudah punguan kategorial ina dohot 5 halak perwakilan sektor. Kegiatan sebelum perayaan acara puncak di hari Jumat tanggal 8 Juli 2022
di Patupa lomba ima beauty class, menjadikan perempuan cantik dan menarik dalam penampilan tanpa salon. B. Lomba senam, meningkatkan kebugaran tubuh dan kreativitas gerakan senam di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022. Naparjolo lomba masak, kreativitas menyajikan hidangan dengan indah dan menggugah selera. Merangkai bunga altar gereja, kreativitas merangkai bunga altar agar terlihat indah dan asri. C. Lomba cerdas cermat Alkitab. Na paunopon penghargaan tuanakon na berprestasi. Saya sian program diakoni ni Huriata ima Patupa penghargaan tuanak ni Huriata na berprestasi juara saya 1 tolu tingkat SD sampai SMA, baik prestasi akademis dohot non akademis misalnya olahraga. Patumau ni Huriata do awal bulan Agustus 2022 di Jaloma surat hatorangan sia sekolah na patorakon kejuaraan anak di sekolah masing-masing. Di pasahat madata tu seksi pendidikan ni Huriata paling lambat tanggal 31 Juli 2022. Nah papituan pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat mah di pas
tabegema ede puji-pujian sian amahuria.
Marede mahita huhut mata pasahat peleata, pelean sadaa tuhuria dohot sadabe tu pembangunan. Selalu
dameni debata na sumurung sian salut na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita salutna amanami do inanami nang dumubi di bagasan tikion ima dina makajongjokon haporsiauna akayana kota nong marguru di bagasan satonon barita nauli nagabi ujahan di bagasan minggu sadarion di minggu paduahon dung Trinitatis ima nanienek sian surat Rut sada ujaha masyan ayat pitu ro di ayat 10 pitu ta payutihut ma di bagasan rohat tabi. Jadi ruar mana sida sian inganan pai solatanna nasai laun rap dohot parmainna na dua halaki asa mardalan sumuang tu tano juda. Dungini nasi Naomi ma tu parmainai na duai lau mahamu mulak ganuk tu bagas ni inanabe sai marasini roha majahuba mamalosson tuhamu hobar tu nabinan muna tuaka namate dohot natuau sai di basa-basa jahuba matu hamu asa jupangan hasonanga kamu ganuk dijabu ni sinoduk nabi dungi di umma manasida laos dipangiar be suarana tu matangis dungi ni nanasida ma tu simatuanai ikon udur kita mulak tu bangsom ale ni nasi Naomi ma mulak mahamu ale akadainang buasa naing mardalak kamu rap dot au so tagamon adong betubu anakku bahen sinoduk muna dohot mulak mahamu ale akadainang ay nunga matuahu ahu anggotung marsinoduk mangan muse tung surape hudok adong dope sirimoni diahu jala sabornginon dope ahu marsinoduk mangan jala tubuan anak ahu tung tarpai mahamu ma nasida pai ma magudang tung tarpujung mahamu bayanoni gabe sudat marsinoduk kamu marsinoduk mangan unang ma songoni ale akadainang ai sumopot dope nahuai siak kamu ai ruar huhut tangan ni Jahoba marbajoi yahu jadi dipanggir nasida muse suarana be manggogo tu matangis laos diuma si Orpa ma si matuanai alai marsi hohot ma anggoroha ni sirut tu nasida nungini nasi si Naomi ma ida ma nunga mulak ia haham tu bangsona do tu debatana mulak ma dohot ho mangihuton hahami alai ni nasirut ma mengalusi unang sai sosoyahu tu madikon ho lau sirang sian ho ia tusi ho lau ikon tusi ihu tonokku ia tusi ho maringanan ikon tusiahu maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia disiho mate ikon disiau mate disido ahu huhun naing tertanam sai songoni ma di banca hoba tuahu jala songoni ditabai tu joloanon holan hamatiani nama na tarbain manirang ahu siakko ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan tuhata Yesus Kristus anggo barita taringot tu sirut ima parumain ni si Naomi ranu ngamasay jujut tabige diaka akajamita manang dia kapoda lumubi taringot tu hubungan ni isarani si matua do tu parumain manang hubungan ni sada orang tua tua kaya nakonna jala tarida do sasitongna molo taida sian panindangion ni ima songona hujana kiningan kira adung dua natakas nabui taida di panindangion ni sirut maradopon ima tu si matuana si Naomi jala takas do siam panindangion nai ditiki mulak si Naomi ima nina mulak musetu bona pasogit nasida ima tu huta Betlehem
ala di hutamoak do nasay laon ima sian si Naomi rap do tunggane dolina si Elimelek jala dua yanak konna jala tu halak moab do manguli anak koni si Elimelek manang anak koni si Naomi alai tibudo tilahon ima si Naomi parjolo masih Elimelek parjolo maruju ngolu dungi di huton mamuse di bagasan 10 tahun ima yanak konna maruju ngolu tinggal ma ima si Naomi dohot parumenna si Orpa dohot si Rut alani ni namar sakap si Naomi mulak tubo napasugit di Bethlehem saya disosoi si Naomi ma asa mulak si Orpa do si Rut ima mulak tu bangsona manang tu hutan nasida di hagudangan nasida alai Roma si Orpa diului donian alai anggo si Rut toktong do di ihuton ima si Naomi alai di sodo di hamu aka amanami do inanami na hina holongan sada ipola hasetiao nate molo si Orpa nakiningan takas donian naing man yan di huton Naomi alero ibana gabe ujungna mulak mai mana imana didok nakiningan mulak do ibana tu bangsona jala mulak nang tu debatana alaman takas do ditiki saud do tu anak ni si Naomi manang si Elimelek takas do maka porsiai ima debatani Israel di hutan Moab ale dungdangadong be anak konna manang mabalu ibana mulak mamuse ibana tu bangsona jala tu debatana ale sadana umarga dihita salukna sikap ni sirut ate paya parjolo sahali adong do parsi hohotonna di bagasan hasetiaon mangihutton imanan didok nakiningan si matuana te atik pesa disosoi mulak ma alai dak tagamod be adong yanak kondisi Naomi nagabe pasauton tu sirut ate ido makiningan di patakas nakiningani mulak maho dainang ay dangadong be si hirimomu sianao omayate hatai ale margugo do di sada pangatusion di tonga-tonga ni ngul ni sirut tarida mane do ibana dijua ibana mai jala dia lusi mana unang sai sosoyahu tumadi koko lau sirang siako jadi malo tapabagas kalimaton totu parjulu sahali masai denggado hubungan ni sirut dohot tu si matuana si Naomi ate jala odo sabutulna molo sada ipola nadumenggan molo adong do sada hubungan nadinggan di tonga-tonga ni sada persauran di tonga-tonga ni keluarga apalagi namar si matua do marpar pamuan nate pasti adong do sada parbue imana ni naking nasuolo sirang nate dapola hupabaga sate sipata di ngolut taon nate dan sada kamus na liling bei si patadang boy cocok kate aka si matua tu parumain nate baboy mayalani aha mai ale asing do anggo di berita di son masai takas do dangolui mana siang do si matua na yate ape nama balu ma dangaruk siri mobbe dang sada halak namora ibana di utamoam hidup bena iko mulak nasida tu hutabona pasugit ale di sido sasitong na di hita salhutna pabua molonunga do HP takas mangolu do sada relasi na denggan di tonga-tonga ni parsaurata lumobi di tonga-tonga ni keluarga manang BHP dangolu imana sirang di tonga-tonga ni parsauran manang di aka pardomuan di tonga-tonga di sada ulau nati dak boto manang di hita
mengalami nasi songonon nate. Ale justru sebaliknya gumurang saya binege do tong sobui do mardomu akasi matua tu parmen nate. Alaniaha mamacam meyate. Aka alasan-alasan na terjadi ate. Adong mana di dong pagoda kudo intervensi ni si matua kunina molo akan namar siraria do ate kan di tonga-tonga ni aka sada pakatayon adong madia napaholo kudo ibana si matua kutua kaya anak konna ale anggo tuahu hira kelas 2 macam ya teh nambui terjadi jala odo sabutulna molo terjadi nasi songonon odo nama serikot ikon natakas do adong sada prinsip pebua di ngolu parsaoran manang di dia pe nang lumobe di keluarga tetap do ikon etongod do si matua niba imana toras niba parumen niba dietong do ikon ianakon niba idom ba ini sada kunci molo taida di dia kapoda parsaripel saya didok do pebua asa tubuh do holong ni roha di tonga-tonga ni ngolu ni hita jolma ikon takas do ta auhon ta parto dihon ngolu nat saya toktong laho mangetong ise na di jolu niba manang yakayanakon manang parumai dui lapatanna ido sada geleng manang sada yanakon narikot ikos sada do holong ni roha di bagasani namang yu diamu aka amanami do inanami na hina holongan molo tapai tiu nakiningan panindangyo ni sirutong adong do sada bentuk nama se arga si hangul honotta na di do imana ia tusi olau ikotusi iutonokku ia tusi o maringanan ikotusi au maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku adong do tolu hal natakas di hasetiau ni sirut ate hasetiau ni bana dang alani holan alani akasinamut manang secara natarida di tonga-tonga ni ngolu ni ibanate rap dot akasimaduana padahal sasitong na taida do asugari ibana mulak tu bangsona maseta buate totu adong pikiran asugari secara logika ni hajal mauta totu na nga umura ibana pada modirina jala holong do bangsona la maka holongi ibana alai dang golom ria-ria ibana dinalaho dinalo mangudukon ngoluna tu si maduana manang tu parsaoran naung di peseda ibana di tonga-tonga ni sada parbangsoon manang di sada keluarga di tadi kon sirut do keluargana asa marsada ibana dohot imana kiningan di sada keluarga nai baru ale da kolani nagabe di haputuson ni sirut ale do nang bangsonai di tadi kodo lapatanna termasuk dalam hal budaya ni halak moab di tadi koni mana do ikon ihutonon ma budaya ni halak Israel nah sohea diula ibana alena paling takas musena patuluhon di ihuton ibana ma imana di nakiningan hapor seao ni si Naomi ima na di dok debatani Israel luar biasa teh molo adong di bagasan partikiano jud molo adong songoni ate sada prinsip mingul kudang do jolma mangihuton di sada parsaoran manang di sada keluarga manang di aka pasangan suami istri ale boy do marasing-asing do ibana taringo tu pemahaman manang di nalo pangihutononna di hasadaon di bagasan keluarga jala adong do ibana bersada di bagasan keluarga ale belum tentu do di iuton ibana do songo dia maruhut-ruhut di parbangsoon di sadari ngoluna jala godang do muse terjadi di tonga-tonga ni ngoluni jolma nang di akas parsaurani dan kabe di huton nang ugamona manang kaporsiaun di tonga-tonga ni di bagasan keluarga nate alaniaha nasi songoni om mana di dok golum ria-ria do saya masa do di tonga-tonga ni ngoluni hita jolma
Nah alani do di bagasan trupukon diajari do kita. Sapalah kita dinalaho mangihutton Tuhani. Sapalah kita dinalo mangudukon di sada parsaoran nama saya denggan di tonga-tonga ni ngoluta ikon toktong polinang aka pangitonota di sude aka ngoluta iya teh. Idem bani dia aka surat na asing daktar baen saya dioloi hamu ima halang dinalo mangudukon merdua tuan nate. Ada dok Tuhan Yesus molo saya dioloi jolmaido merdua tuan dak polin nang pangulahon na iya teh. Buama molo ta hatahon ta bahasahon ngolu nam yang berdua hati ya teh. Hati yang mendua. Mungkin hedo hita menonton sinetron naon nate hati yang mendua. Ada nate lagi molo nunga hati yang mendua akan terjadi harapan yang sirna. AHP di tonga-tonga ni ngolutta molo nunga mardua roha molo nunga ma dang polin ngolutta mangihutton di sada ulaon unang palajo di tonga-tonga di keluarga nang daw mangula di sada ulaupe molo nunga dua rohata dang denggan nang akapar bue na boy jalotta di tonga-tonga ni ngolutta nate. Idem bani sada prinsip do di tonga-tonga ni ngulu ni hapor serta lumobi hita mangulu itu hani imana didok nakiningat sada mai didok debatam nama debataku dakolan bangso ido nagabe bangsona dada holan keluargana do nagabe keluargana alai sada na didok hapor sioni pe parjolo didok dison ikon di bagasan hasadaon di tonga-tonga ni pangiutonota di bagasan nguluni jolma jala ujungna di bagasan aka barita ni siruton ima sada halak naung takas di bagasan sada pangoloyon di tonga-tonga ni nguluna ujungna di bagasan ngulunai jupang ma nadinggan di tonga-tonga ni ngulunai yate saut mai mana muli bana tu sada bangso ima si Solhot ni si matana dulu si Elimelek ima si Boas sate laos ido musek keturunan ni si Rut si Boas na gabe terus mai gabe sahak ma nang tutuhan Yesus pabua di son pabua sude nasa di tonga-tonga ni hasetia ni jolma toktong do marujung di bagasan sada pasu-pasu na godang sada ngolu na dumenggan dia dopan ni debata jala dipakai debata do ibana di sude aka perdalan ni ngoluna lausido nang di tonga-tonga ni ulotta sedarion nang dia kaya nakota di sedarion lau maka tidak kon haporsion sadado nani dok nani odolhon tuhita kana toras boado di bagasan trupuk natabege sedarion tubuh mato di hasetiaun di tonga-tonganya kayanakon dakolan hasetiaun nasida lo mangudukon aka pareta do aka poda di tonga-tonga ni aka ulon siganupari dia kana toras na jujut si pata taulahon niate ima tu aka yanakota ale buado asa martodi aka yanakotai markite sian parsitutuota imana kiningan na ni hade do kasirut pabua asa gabe nasida sisada pangatusion di ngolu nasida nani do bangsom nama bangsoku debatam nama debataku jala tu dia pe nasida lau tok tongdo di ihutton ima songo dia mapoda naulia teh apalagi di zaman waingon di hita salutna ka manami do inanami lumo bedia mu kana toras sudah sangat canggih pengaruh yang ada di tengah-tengah kehidupan yang modern saat ini apalagi kepada pemuda jala takas do hita ida teh jala terbuka do di bagasan tikion jala sada paru kilo doi di tonga-tonga ni ngoluta molo dak sahat tu sede pengakuan songonan di do sirutona teh manang tu dia peholau tu si doau dok lapatanna
Manang tu dia pe dalam ni ngoluta songon natoras na membuat ya nak kotai dan gabe tadi ngibana manang melenceng ngibana tu nasi ngate. Ale takas doi ate. Molonunga tameme hon nadenggan lumobi di tonga-tonga ni natoras tua kaya nakon pasti nasida di hutan nasida do kita. Pasti. Apalagi di dok di son bangsom nama bangsokku. Molo di dok siat segi par bangson ngagudang jolma nang akan poso ngagengsi bana lau paduduhon identitas secara kesukuan gudang dia teh alaniaha tang minoto teh mana kecintaan mana tu ada tu budaya ni kita songo halak batak kate idem bani tiki namar guru tu nasida saya usahonok kudo boado nasida asa takas ditanda jala di bototik songo sadadalan di ngolu nasida lau mencintai budaya bangsa Batak alana masai porludo ya teh di hita ay gudang sonari siat sudut na poso yang di boto be songo dia ma ahado adat nasa sitong na di tonga-tonga ni habatahon nanti. Totu di som mulai nasian hita natoras do yate. Boado ibana asa boy mangihut to niate. Alana godang do akapoda akana ikot si hangulu honota na boy mambuan akan ngolutta gabe tu hadengganon di hatorason ni pikiran do di pangalaho alani budaya yate. Alena parpudi di do di son de batamma de Batakku. Nama rapatan doi odo na umargate. Ngolong ngatakas do tamemehon pangajarion natakas manang di dia pe di hita natoras imataringo tu songo dia pangajaran di bagasan aka hapor siauni di tonga-tonga ni pangatusiong parugamo oni pasti nasida gabe mandiri jalamat parbue haporsion nasida maradopon debata. Jala boy mai di bagasa sadarion udurro nasida sude maka jong haporsionna. Ale boy do nang minggu naro daktarida be nasida tu gereja te. Bawoy di. Engko sonari so nagateng-ganteng do alakon. Bagak botar dan ngadong hirana noda di bagasan nasida. Ale bereng majo takas do hita di nalau mangaraon nasida terus di tonga-tonga ni ngolu nasida lumobi mangihuto Tuhani sotung hola namar guru nasida setia te alaniaha alani PR alaniaka dia alaniaka pertemuan kehadiran dor aka naasingate tetapi anak-anak kami bahwasanya hari ini kalian semua berdiri di hadapan Allah untuk menyatakan imanmu, iman kepada Allah, iman kepada Yesus Kristus, iman kepada Roh Kudus, seperti yang kita pelajari bahwa itulah satu-satunya dasar dalam hidupmu sehingga kamu dapat memperoleh apa yang kita harapkan di tengah-tengah perjalanan hidup kita sampai pada akhirnya. Ingatlah itu. Pelajaran bukan berhenti untuk hari ini, tetapi pelajaran itu adalah awal daripada pekerjaanmu untuk kamu kembangkan pada masa depan. Bukan berarti kalau sudah diberikan atau naik sida hari ini sudah tahu, sudah beriman, sudah menjadi orang Kristen yang baik, itu harus diuji lagi. Bagaimana hidup kita sebagai orang Kristen yang benar-benar untuk memakai iman kita kepada Tuhan supaya kita dapat memperoleh apa yang kita harapkan yang akan kita terima daripada Tuhan. Untuk itu semuanya itu adalah kalau kita selalu menyerahkan diri kepada Tuhan. Alani dihita saluhutna marsitutu mahita dinalaho mangarahon akayana kota sude keluarga tak asa tekas di bagasan nguluna sida marhite pangajarion
marhita tiruan na denggan di tonga-tonga ni ulta gabe takasma nang di ngoluni hal na porsiai ima songona di dok di bagasan panidawi sirut ia tu si holao ikon tu si ihutonoku ia tu si ho maringanan ikon tu si yahu maringanan bangsom nama bangsoku debatam nama debataku atong obma salah satu bagian dasar di ngoluta baboa molo nunga hita takas mangolu di bagasa Tuhani di bagasan pengajar sia Tuhani jupak kita mahasitiau ta nama parbuihon aka pasu-pasu nagudang di tonga-tonga ni ngoluta amin martang yang mahita mauliate ma di soban rohanami Tuhan di bagasan tikion boy hami di nalaho manangyon hatam nagabi po dan ngolu nami lumobi ali Tuhan asa tok-tok kami marhasetiaon natakas di ngolu nami alani ali Tuhan di tonga-tonga ni gulmi ngolu nami masay godang do ali Tuhan na mangabad dohot na mangela dohot di nalaho mambuan ngolu nami tu seda ngolu na sohobar tu lomo ni roham alani ali Tuhan song panindangion di bagasan hatam di bagasan tikon manang tu dia pe hami mangalaka manang tu dia pe hami maringanan tok tong do hujujuk kami hulau kami ma luju molele Tuhan pangoloyon nami diho songon debata nag sileon hanguluan jalan na mangulo kami tungolu na dinggan di bagasan perdalang ulu nami alani ale Tuhan pargogoy ma lumobi ale Tuhan akayanak kon nami nanayang maka tidak kon haporsiaonna di bagasan tikion asa marsitutu nasida jala di parhatutu nasida hodo debata nagabi sioluan nasida lasongoni nang akan atora sale Tuhan saluhutna pargogoy mana sida di dalam membuan ngolu akay anak konna asa gabe marhasetiaon nasida tuho Tuhan debata tuho do pasaton nami saluhut pakobasion nanang niulaw ni Huriam alani ale Tuhan say homa na totong namian di bagasani asa gabi matparbue di suri pakubasin ni Huriam di tonga-tonga ni aka perdalangan Huriam di bagasan partikian naroon buano namin nang ale Tuhan lumuwi dia kay keluarga ale Tuhan na di basa-basa kodo ima aka dana boru di keluarga moklan sitohan boru siobing suak songoni ale Tuhan nang di tonga-tonga di keluarga ersialoho boru manurung asima roham Tuhan sai pasu-pasu ma keluargai lumubi anak kon nabi asabasoko di keluarga nasida asa tok-tong ale Tuhan di bagasan todimi saluhna asa terbain tuari naro gabe anak nasi ului ajar jala toktong mangului di aka hatam di tonga-tonga ni ngulu nasida lo sido le Tuhan nang di pakubesion na naing patupang parheon punguan ni aka perempuan saya homa toktong ale Tuhan na mangalehon hatiuron manang denggan ni aka ulaon naneng patupaon di bagasang bulan naroon lasongoni ale Tuhan nang di aka ruas ni Huriam di bagasan tikion na marulang tahun di kelahiran doh di pernikahan saya pasu-pasu masuk dia ke keluarga ya li Tuhan asa gabe keluarga na terpasu-pasu na toktong sioloiho di tonga-tonga ni ngolu nasida rasongoni ya li Tuhan nang disude aka na pinasamu aka pasu-pasu ali Tuhan doh na pasahato na kasude aka pilihan na ya li Tuhan oh matok tong ali Tuhan nama ngelehon tuganum aka ruas ni Huriam asa diusia ko ali Tuhan aka pasu-pasu gudang baik na di hahi pason nang aka pacarian na denggan do aka di ngulu-ngulu si ganupari atong tuhodo pasaton nami ali Tuhan saluhutna asa hotok tong dinalau rap dot hami disude aka ulon nami nang di aka ngulu nami ali Tuhan nang di bagasan aka nah hari di bagasan tikon ali Tuhan jujuk gudang aka parukilon na masa di hami marhite aka pikiran roha nang aka parsahito peli Tuhan
di bagasan kuarmu oleh Tuhan homa toktong na mangelon hamalumon do sonang iroha do dame di hami jala takas pakirimo nami tu ho oleh Tuhan dina laho toktong mangula dia kaulon nami ho bartulomon iroham atong tu ho do pasaton nami saluhut na oleh Tuhan ngolu nami di bagasan tikion tangyang nami hola na mga saon guari Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabuji matuhata sia nomor 470 seda laos di soma tapasad piliata tubusat dohot amplop na satu hitabe ima dinalaho pilihan tu resort.
sukmahita tu acara dina maka jongjokon haporsiona kaya na kota di bagasan sadarion. Alani tabuka mamarhite marede hita sia nomor 140 sia ayat sada ro di ayat 2. Pinagido asa jongjong aka iyan ako nanang makatidok ka porsyon na di nga namun nabi. Kan bersilakan untuk bagi berdiri. Serap dot natorasna jongjong di nga namun nabi. Marhiti-hiti guarni di bata ama anak dotto di porbadia amin. Hamu alina toras ni dana kon di dahamu do yana komuna haholongan ni rohamuna jongjong sedison. Tama jumulo mandok moliate hamu sadari untuk di bata alani sude asini rohana na selaun hai di pangulu do nasida rasi rasa noaing jala sanga di boto nasida hatani di bata do dalan tu hanguluan. Halai tamado ingoto muna sadarion aka pambaina muna tu aka yanak kumunaon. Hai dang di leon debata aka dadana kontu hamu asa adong donga-donga muna mangula-ulau sabing. Halai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuton hata ni debata. Ido ubahen na dilehon. Ditangya koko kamudo ganum ari yanak kumunaon na selaon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu noaing hurang ni pambaina muna taringo tu aka yanak kumunaon. Tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna martangyang mahita. Alea manami ama ni nasa targuar ama di manuagijang do di tanoon say tangiho matangyang namion. Jakom maaka anak danakon gabe yanakomu. Hasima roham leho mato di porbadia tu rohana sida asa gabe sisiamu na sida ro di saling leleng na. Molo tung na hurang pambenan nami na say laon tu nasida say se samai. Say unang matargasip na sida jala unang luas mago manang ise siyan na sida binay ni pangalaho nami i. Asi maroham saha tu tangamu mana sida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul holan akan atoras. Hamu akan nanak nahina holongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata. Nama mereng turus tu bagasan rohamuna doh di jolo ni huriaun. Nunga di boto hamu lomo do sogo ni rohani debata dak terbaik kamu be marsida liat sogo di ari paruhumani. Molo di ingot tamu rohamuna di aka ari ni ngolumuna nasalpui tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sude asini rohana. Jala molo di ingot tamu aka pambeda muna nasoture ima neang do langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion maringoti. Buat kamu maluhut na Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna na usehu mopo pardosa na manopoti dosana. Ale paubah hamu marohamuna. Huhut puka hamu maparangen baru. Olak ni sadarion asa dalanan muna dalan nagogoti na marhapatean tu hanguluan saleleng ni leleng na. Atong alusi hamuma na husuk kunon tu hamu di jolo ni debata do di jolo ni akadongan na pungu di son. Na parjolo di parhatu tu roham do hata ni debata na gini rohonmu na selaon holanido dalan tu hanguluan ni alusna. Na paduahon na olo doho sian nasa roham tumundal hon saluhut dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihuton hatani debata rodi hasusuda ni bohalmu alusna.
na patuluhon na olo doho maka ngoluhon haporsyo na sitongi nahi na tidak koni huria Kristen Protestan songo na tarsurat di pada Nairobi doho di pada nai baru alusna atong marpadan do hamun waing do debata na badiai di joloni huriaon tung unang ose hamu say burjuma hamu marningo saluhut nai asalam hot hapor seau muna martangi yang mahita alea manami jala debata nami suruh matod di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus huleo kami marohanami bain inganamu olat nyon rodisan gelingna suraton jala sahapi matusi sude naung huoloi hami say paujung ma ulau na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti ma hami sasudena unang tu hamagon sugun manang ise siak kamion togu jala iring-iring ma hami ganup ari asa satami Tuhan uluan nasora sudah mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu majolo ha porsea munai au porsea hundul mahamu roh mahamu mardua-dua halak lau majalo hata si paingot dot pasu-pasu nasihat Tuhani hata si paingot di si Agustina Susilawati Tanjung ai tuaka parrohana tigordo matani Tuhan jala tuaka pangiduan nasida do pinggolna alai bohini Tuhanido aloni akka si bahen najat sada Petrus tolu ayat 12 parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hangulwammu say burjumaho rasi rasamate dungilehonon nama toho tupal hanguluan hata si paingot di si Jovanka Veronik si Majunta di sini jala unang gabi sarobang hamu doho portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiramuna asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata ima nauli nahinalasonna dohot nasundenggan Rom 12 ayat 2 parangehon mahatani debata na ginuruhomi ay ido hangoluammu say burjumaho rasi rasamate dung ilehonon nama toho tupal hangoluan jalo hamu pasu-pasu sia debata ama anak doto di Purbadia sai didongani Tuhan debata mahamu maraloh nasa najat jala di pargogo Tuhan debata mahamu patu pahu nadinggan di mana amin hata si paingot di si Kristi Amelia si Manjuntak alai tabotodo saluhu na do manupak tunadinggan
di akka namar holong ni roha di debata akka najinouna sian tahina nahinan. Rom 8 ayat 20. Parangehon mahata ni debata na ginuruhommu ay ido hangoluam. Say burjumaho rasira samate dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si Elma Frisiska Manulang ikon pasangapom mo na torasmo asalilik ko mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam toho 2 Musa 20 ayat 12. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluan mo say burjumaho rasira samate dungilehonon na matuho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak doto di Purbadia. Saya didongani Tuhan debata ama hamu maralo na senajat jala di pargo Tuhan debata ama hamu patu paho na dinggan di mana. Amin. Hata si paingod di si cindi eksaudi si manjuntak. Ia Yesus Kristus songoni natoari songoni sadarion laos idoro di saliling-lilingna. Heber 10 ayat 8. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluam. Say burjumaho rasira samate dungilehonon na matuho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si Yolanda Teresa Manurung alay marhuaso do debata mangusehon saluhut asiasi tuhamu asa sadop tuk situtu di hamu jala marlobi-lobi hamu laho patupahon saluhut ulaon nadenggan. 2 Korinsia ayat 8. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluanmu say burjumaho rasira samate dungilehonon na matuho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak doto di Purbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasa najat jala di pargoge Tuhan debata mahamu patu pahon nadingkan di mana. Amin. Hata si paingod di si Windy Alfio Nita Siagian rasira sanuaeng dang dope mangido hamu marhite-hite kuar pangido hamu ma asa majalo hamu asa gok halalas ni rohamuna. Yohanes 10 ayat 24. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluan say burjumaho rasira samate dungilehonon na matoho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si cindi Georgina boru tapu bolon so haposan pehita tongdo haposan anggo ibana ay dangtar suada hossa dirina. 2 Timotius 2 ayat 10. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluam say burjumaho rasira samate dungilehonon na matuho tuppal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama anak doto di Purbadia. Saya didongani Tuhan di bata mahamu maralohon na senajat jala di pargogi Tuhan di bata mahamu patu pahon na dinggan di bana. Amin. Hata si paingod di si Gita Evelyn boru tarihoran dungo mahamu jala martangiang asa unang hamu bongot tu pangujunan ay nagirgir doniato di alay galedo ia daging. Matius 26 ayat 41. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hangoluam say burjumaho rasira samate dungilehonon na matuho tuppal hangoluan. Hata si paingod di si Selawati Hasugian alay di Kristus dohamu jala di debatado anggo Kristus. Sada Korin biddu tolu ayat 20 tolu. Parangehon mahata ni debata na ginuruhom mi
ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama tuho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sia di bata ama anak doktor di Purbadia. Saya didongani Tuhan di bata ama hamu maralo honna sanajat. Jala di pargogi Tuhan di bata ama hamu patu pahon na dingga di bana. Amin. Hata si paingot di si jenis atrasya mahulai. Unang mahu rohani halak midaho siala haposo ommi. Alai gabetiruan ni akan aporsea maho di pakatayon di parange, di holong ni roha, di haporsiaon, nang di hatomanon. Sada Timotius 4 ayat 12. Parangehon mahatan ni debatana ginuruhommi, ay ido hanguluam. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honon nama tuho tuppal hanguluan. Hata si paingot di si Mutiara Novawanta Setiawati Silalahi. Pasobbu ma Jahoba, jala ibana paimaima. Say unang mohop roham, mida jolma na mardohar dalanna. Mida bawa siulahon gete-gete. Pesalmen 37 ayat 7. Parangehon mahatan ni debatana ginuruhommi, ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama tuho tuppal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia di bata ama anak doktor di Purbadia. Saya didongani Tuhan di bata hamu maralo honna sanajat. Jala di pargogi Tuhan di bata hamu patu pahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Mesia Evelina Siregar. Asa tungpos rohat tamadok. Tuhanido pangurupi diaw. Dang mabiyaraw. Ahama bahenon ni jolma tuaw. Heber 10 ayat 6. Parangehon mahatan ni debatana ginuruhommi ay ido hangoluammu. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honon nama tuho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Risma Meimurni Sinaga. Lului hamu ma Jahoba asa manguluham. Amos 5 ayat 6a. Parangehon mahatan di batana ginuruhommi ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate dungile honon nama tuho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sia di bata ama anak doktor di Purbadia. Saya didongani Tuhan di bata hamu maralo honna sanajat. Jala di pargogi Tuhan di bata hamu patu pahon na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Cynthia Spin Florida Tumanggor. Ay argado hamu ditobus. Dibaheni pasangap hamu madebata marhite-hite daging muna. Dohot marhite-hite tod di muna ay debatado na punay. Sada Korin 6 ayat 20. Parangehon mahatan ni debatana ginuruhommi ay ido hanguluammu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungile honon nama tuho tuppal hanguluan. Hata si paingot di si Christine Hosana Pandiangan. Say di pasu-pasu jala diramoti Jahoba mahamu. 4 Musa 6 ayat 24. Parangehon mahatan ni debatana ginuruhommi ay ido hangoluammu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungile honon nama tuho tuppal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia di bata ama anak doktor di Purbadia. Saya didongani Tuhan di bata hamu maralo honna sanajat. Jala di pargogi Tuhan di bata hamu patupan na dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Jessica Adelia Abbarita. Asal di habiari hamu Jahoba. Jala dioloi hamu ibana di bagasan hasitongan.
sian nasa rohamuna ai idahamuma godang nai naung binahenna tuhamu. Sada Samuel 12 ayat 24. Parangehon maha tani debatana ginuruhomi ai ido hangoluammu. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Iren Teresa Apriliani Simanjunta. Manotong mahamu madok mauliate siala saluhut tu debata ama di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Efesus 5 ayat 20. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluammu. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sia debata ama anak doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maralo nasana jala di pargogi Tuhan debata mahamu patupau na dengga di bana. Amin. Hata si paingot di si Helena Christine si matupang. Momos mata tio pakirimon nata parhatopoti. Ay haposan do namar baga-baga hossa. Heber 10 ayat 20 Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluam. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Novita Sari Marito Panjaitan. Jala ikon haholongammu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gogom. 5 Musa bidu onom ayat 5. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluammu. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maralo nasana jala di pargogi Tuhan debata mahamu patupahu na dinggan di bana. Amin. Hata si paingot di si Angeli Sasta Bela Sitorus. Asa marojahan ha porsyom muna dihagogoon ni debata. Unang dihabisuhon ni jolma. Sada Korin 2 ayat 5. Parangehon hamu mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluam. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Shirley Cynthia Boru Marpaung. Masih pature-tuream mahamu ganup marguru tuasiasi na jinalona. Songon akka juara bagas na burju di ragam-ragaman ni asiasi ni debata. Sada Petrus 4 ayat 10. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluam. Sai burju mahorasi rasa mate dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sia debata ama anak doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maralo na senajat jala di pargogi Tuhan debata mahamu patupahu na dingga di mana. Amin. Hata si paingot di si Rosa Afrianti manurung. Dada saluhut halak nama dok au Tuhanna. Bongot sogo tu harajaon banuagi jangi. Holan akan na mangulahon lomoni rohani damang na di banuagi jangi do. Matius 7 ayat 21. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluam. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honon nama toho tuppal hangoluan. Hata si paingot di si Tria Hiskia si mangunsong. Ay na mangulahon lomoni rohani debata ido anggiku ido ibotoku, ido dainang. Markus 3 ayat 35. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi
ay ido hanguluam. Say burju mahora sirasamate, dungilehonon nama toho tuppal hanguluan. Jalo hamu mapasupasu sian debata ama anak doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maralona sanajan. Jala di pargogo Tuhan debata mahamu patu pahuna dinggan di bana. Amin. Hata si paingot di Sidela Frederica Siahan. Alay om mahata akka si bahenom muna. Ganup nama dok hata hasitongan tudonganna. Hasitongan dohot uhum. Hadameon ma panguhumon muna di partukko muna. Sakaria walu ayat 10 onom. Parangihon mahatane debatana ginuruhomi ay ido hanguluam. Say burju mahora sirasamate dungilehonon nama toho tuppal hanguluan. Hata si di si Erika Silvia Manurung. Jala halak na patas marroha, marsinod dang sogot songosod dang nilangit. Jala nasida akan na manugunugu torop halak to hatigoran, marsinod dang sogot songon bitang rodi saliling-liling na. Daniel 12 ayat tul. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluam. Say burju mahorasi rasamate. Dungilehonon nama toho tuppal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maraloh na senajan. Jala di pargogo Tuhan debata mahamu patu pahuna dinggan di bana. Amin. Hata si paingot di si Naomi si Manjunta. Pangaripunan ni Sudepoda naung itabegi oddo. Habiari debata jala rado tiak katonana ay ido inana si ingoton ni ganup jolma. Parjamita 12 ayat 10 tolu. Parangehon mahatani debata na ginuruhomi ay ido hangulwammu. Say burju mahora sirasamate. Dungilehonon nama toho tuppal hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Saya didongani Tuhan debata mahamu maralo nasanajat. Jala di pargogi Tuhan debata mahamu patu pauna dinggan di bana. Amin. Hata si paingot di si hapodaan jumonang si mamora. Dukon nii gabetogu marohamuna di bagasan Tuhani. Dohot di bagasan hagogoonna na togui. Efesus 6 ayat 10. Parangehon mahatan ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluam. Say burju mahora sirasamate dungilehonon nama toho tuppal hanguluan. Hata si paingot di si Anju Josafat Palentino Panjaitan. Roha nahilas pasihar panaili. Alay molo marsak roha margudopong ma todi. Poda 15 ayat 10 tolu. Parangehon mahatan ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju mahora sirasamate dungilehonon nama toho tuppal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maraloh nasanajat. Jala di pargogi Tuhan debata mahamu patu pahuna dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Rifan hamonangan manik. Ay manang piga baga-baga ni debata. Gabe olodo di bagasan ibana. Jala marhite-hite ibana do amen. Bahen hasangapon ni debata marhite-hite hami. 2 Korinsada ayat 20. Parangehon mahatan ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burju mahora sirasamate dungilehonon nama toho tuppal hanguluan.
hata si paingot di Sirian Samuel Rizki Simanullang. Ay nunga takas huboto sakap akan nahusakapi taringo tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoan. Asa ahu mangalehon tuhamu ujung nahinalungutom muna. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Parangihon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hangoluam. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungilehonon na matoho tupal hangoluan. Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu. Maralohong nasa najat. Jala dipargugi Tuhan debata mahamu. Patu pahuna dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Andreas Salpri Siburian. Ahu pe hudok matuhamu. Pangidohamu ma say na jupangad dohamu. Tuktuhi hamu ma say na ukapod do dihamu. Lukas 10 sada ayat sia. Parangihon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Say burjuma ho rasira samate. Dungilehonon na matoho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Mark Petra Surya Sibarani. Ope hamu akadongaku nahinaholongan. Marsi hohot jala somuba-muba mahamu. Jala lam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ay di boto hamudo dang magopo halojaw muna di bagasan Tuhani. Sada Korin 15 ayat 58. Parangihon hamu mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon na matoho tupal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugi Tuhan debata mahamu patu pahuna dinggan di ibana. Amin. Hata si paingot di si Gabriel Sahat Marulitua Hutapea. Danu ngahudok tuho pirma todim jala marsi hohot. Unang manodi-nodi roham jala unang tahuton. Ay Jehovah debatam do dongammu manang dopak dia peho mangalaka. Joshua sada ayat sia. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hangoluamu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon na matoho tupal hangoluan. Di si Hesekiel Andika Nainggolan. Unang mabaloson hamu najat aloni najat. Pangisahiyon aloni pangisahiyon. Lam mamasu-masu mahamu ay naing teanom muna do pasu-pasu ubahen na tarjow hamu. Sada Petrus to parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluan mate dungilehonon na matoho tupal hangoluan. Tumaho rasi rasa mate dungilehonon na matoho tupal hangoluan. Paingo di si Gabriel Natal Pasaribu. Atong patutoru hamu madiri muna tutoru ni tangan ni debata nagugui. Asa di Sada Petrus 5 ayat 6. Parangehon mahata ni hangoluamu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonon na matoho tupal hangoluan. Jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Sai didongani tamahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugi Tuhan debata mahamu patu pahuna dinggan di mana. Amin. Hata si paingot di si Otniel Anggi Arauna Christian Batubara. Dang jadi hosomom mudongammu di bagasan roham. Alai ikon marsi paingot ho tudongammu asa unang manean dosa ho ala iba. Nama to ho tupal hangoluan.
Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak dotto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasanajan. Jala dipargoi Tuhan debata mahamu patupau nadingga di bana. Amin. Hata si paingot di si Marcelo Samuel Hutagalong. Di bagasan haholongom ma tulus sa sudena di hamu. Sada Korin 10 ayat 14. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma ho rasira samate dungilehonon na matuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Stephen Rifaldo Silaban. Ahu naung jumadiho tanoon, jolmai dohot pinahan akana di tanoon, marhite-hite hagogookku nagodangi, dohot marhite-hite tangakku na toltoli, jalahuleho doi tumanangise lomoni rohaku. Jeremia 27 ayat 5. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma ho rasira samate dungilehonon na matuho tupal hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak dotto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasanajan. Jala dipargoi Tuhan debata mahamu patupau nadingga di bana. Amin. Hata si paingot di si Asido Parsaulian putra manulang. Alai gabe siulahon hatai mahamu. Unang holan pananginangi. Akana pautotoho dirina. Jakobus sada ayat 22. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma ho rasira samate. Dungilehonon na matuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Lorenzo Morin Pandapotan Aritonang. Jakon hamuma augakku marguru mahamu tuau ay nalabok doau jalana serep marroha asa dapotan hasonangan todimuna. Matius 10 sada ayat 20 sia. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma ho rasira samate dungilehonon na matuho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian debata ama anak dotto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasanajat. Jala dipargugui Tuhan debata mahamu patupahon nadinggan di bana. Amin. Hata si paingot di si Sendika Yosefa Gultom. Ay marsudu-sudu doa sini rohana mida akka nama kabiari ibana. Lukas sada ayat 50. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hangoluamu. Say burjuma ho rasira samate. Dungilehonon na matuho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Gabriel hatorangan si manjuntak. Marsipatu ma pak muna laho makaringgaso barita nauli pardameyani. Efesus 6 ayat 15. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hangoluamu. Say burjuma ho rasira samate. Dungilehonon na matuho tupal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian debata ama anak dotto di porbadia. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralohon nasanajan. Jala dipargui Tuhan debata mahamu patupau nadinggan di bana. Amin. Hata si paingot di si Ferdi du putra Rionaldo si manjuntak. Alai nahok do haujahan na siya debata. Hataom masahana. Ditadda Tuhanido akana di ibana. Dohot sirang masian hageduhon nasa nama dok goarni Tuhani. 2 Timoteus 2 ayat 10 sia. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu.
sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Samuel Kristian silalahi. Jala ikon sun daulat rohamuna tu Jahoba de batatai, asa marparange di bagasan akapatikna, jala mangaradoti akatonana suman songon sadarion. Sada raja-raja walu ayat 60 sada. Parangehon mahatani de batana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate, dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian di bata ama anak doktor di Purbadia. Sai didongani Tuhan di bata mahamu maralon nasanajat. Jala dipergugi Tuhan di bata mahamu patu pau nadingga di bana. Amin. Hata si paingot di si Samuel martogi si hite. Hosoman ni halak saluhu na dohamu ala ni guarhu. Alai na manahan ro di ujungna ido paluaonna. Markus 10 tolu ayat 10 tolu. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Sai burju mahorasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Daniel Rolando Immanuel Simanjunta. Martua do halak nama naon di pangujunani. Aidung tau ibana, jaloon nama tupal hangoluan. Naong di parbaga-baga tuaka na holong roha di iban. Jakobus sada ayat 12. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi, ay ido hangoluam. Sai burju mahorasi rasa mate. Dungi lehonon nama toho tupal hangoluan. Jalo hamu mapasu-pasu sian di bata ama anak doktor di Purbadia. Sai didongani Tuhan di bata mahamu maraloho nasanajat. Jala dipergugi Tuhan di bata mahamu patu pau nadingga di mana. Amin. Pinangido tu akayana konami asa rimhamu jongjong. Kami persilakan untuk berdiri lagi. Martangyang mahita. Ali amanami jala debata nami suruma todim todi Purbadia itu rohan nami be. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Uleo kami marohanami bain inganamu olat nyon rodi saling lelingna. Suraton jala sahapi matusi sude nau holoi hami. Sai paujung ma ulam napinutuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena unang tuhamagoan sugut manang ise siak kamion. Togu jala iring-iring mahami ganupari. Asa satami tuhanguluan nasora suda. Mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami, amin. Seluruh pelajar sini boleh duduk kembali. Dihamu nama nami nanami ruas ni huria nahin holongan terlumo bima tu sudi aka amanami inanami natoras ni par guru malua di bagasan persiajaran nasa tahunon adong do di patu pahami penilaian secara khusus di luar penilaian ni aka ujian ni nasida ima marhite aka sikap di ruang kelas aka parsidohoton di nasida di sudi kebaktian dohot PA doho di hasil ujian dong tugas-tugas nong pinasahat tu nasida. Jadi molo pe hupatu pahami di bagasa tikyon dalam mengapresiasi
tulu halak terbaik di bagasa satahunon dang nalaho mabeda-beda ho kami amanginang laho mangaleho semangat do tunasida aka naung marsitutu paya hutihut persiajaran di bagasan nasa tahunon. Oleh karena itu, bagi nama yang akan kami panggilkan ke depan, yang akan kami sebutkan supaya maju ke depan. Terbaik ketiga, Mark Petra Surya Sibaran. Maju aja di tangga-tangga ya. Dia ke sana ya. Ya, ya, terus ya. Naik ke atas Terbaik kedua, Yolanda Teresa Manurung. Dan terbaik pertama, Lorenzo Morin Pandapotan Aritonang. Kami minta Amang Pendeta Immanuel untuk menyerahkan hadiah. Untuk selanjutnya, tabegema persembahan kor Sian Parguru Malua.
Dina marede hita nomor 150 ayat sada los jongjong mahita salhutna. Jongjong mahita salhutna. Tede homa. Bataku napasona kona. Tatangnya kumapilian na tapasahat di bagasan tikion martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhud sila ni nadinggan dot nasa ulibasa na maliutus. Pasatami masian ni lohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa upara hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaunmu dito nga tonga ni huriam doho di porti biyon buhay marohanami marhite hite todim asal mutadahami godeng silan dohon mitu hami asal lam girgir hami mandok mulyate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyama namin na di banua gijang say pinarbadi amagoarmu say Roma harajaunmu say saud malomani roham di banua tongaun songon na di banua gijang leho matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan merdosa tuhami unak kami tugi untuk pangujunan balua mahami sian pangagung. Mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata mahamu di sodako Tuhan de bata mawina tuho jala asima rohanami daho di depakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma di hita salhuna kamanami nanami udutan nabe ulaon di bagasa tikion imam marulaon nabadia rabdohot natoras alani i tetap maha muamang tinggal di son langsung ma sahudulan rabdot akayana kota asa huma atau anon pelaksanaan na horas ma di hita salhuna.
Isen na nabihan na hurang. Itu dia jalur. Hah? Asa ya, Pak? Ayo adik-adik, silakan bersama dengan orang tua langsung. Ayo ambil tempat duduk bersama dengan orang tua. Tolu-tolu keluarga manusia. Tolu-tolu keluarga. Sia halak. Boy 10. Martulu-tulu keluarga mate anon naro tujulu. Boleh nanti acara selamat-selamatannya jolo langsung manginang tabuak mahudulata karena marulon nabadia di hapi mayana kotai itorhudul madisi anom matabain acara selamat-selamatan nasahumatop itor tabuak bima hudulata di hapi mayana kota hudul mahita. Tak tolong. Ini yang di depan ini mana orang tuanya ini? Cari orang tuamu dulu. Ya, molonga Jepang itor hudul mamanginang, molonga Jepang donasida itor hudul mahita. Tahapi mana sida itu ngatongat tak. Iya. Yang di belakang yang masih berdiri mana ini belum ketemu sama orang tuanya? Ayo, ayo. Ini yang masih berdiri belum ketemu orang tuanya nih. Kalau sudah ketemu tolong duduk biar langsung tahu. Nanti aja selama-selamatannya Manginang biar kita cepat supaya boleh lebih awal kita pulang. Masih ada foto-foto setelah ini, jadi masih menggunakan waktu yang banyak. Untuk keluarga yang tidak ikut boleh menunggu di belakang. Ini saudara-saudaranya atau teman-temannya boleh tunggu di belakang dulu supaya selesai dulu perjamuan kudus. Yang di belakang yang keluarga boleh turun, boleh tunggu di situ. Ini anak remaja yang di tengah yang berdiri nih. Boleh turun, boleh duduk, terserah, tapi jangan dulu berdiri di situ. Baik, sudah ya? Sudah semua orang tua bersama dengan anak-anaknya. Kita akan segera mulai. Yang di belakang minta tolong boleh lebih tenang lagi. Keluarga yang di belakang silakan menunggu saja dulu supaya kita lanjutkan acara perjamuan kudus. Tapasonang marohata martang yang nahohom mahita di bagasar rohata ganup. Martang yang mahita. Amin. Pinabotohom matuhita kamanginang namajuan non tulu-tulu keluarga mak. Tujuloon laho majalo ulaun nabadia. Jadi tulu-tulu keluarga mak langsung itor marbaris di joloon. Ta mulai macarata marid di mahita.
ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ati-ate muna dohot roha muna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di Banua Gijang. Asi roham. Topo mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyay. Lehon matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargogoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asalam malungun hami tu Banua Gijang. Asa say masihol hami. Paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naong pinarhamaol ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang majumolo. Manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha. Jala na manolsoli rohana ala ni pabahenan na soture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay aka na dohot marulaon na badiya. Unang be dioloy sibolis. Unang be didadati mardosa. Tung padaw hamuma rohamu nasyani. Tung gotapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naong mate jala naong mula mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatakasi majolo rohat tabi jala alusi hamuma na suku-sukun ng pasahaton to hamu jongjong ma hamu. Di parhatuturo hamdo halak pardo sa hosian hatutubum dohot alani pangalaw sim di patik ni debata molo di parhatuturo ham dogma olo namarsak do rohami ala dosami jala dipangido roham naing malua honuaing siad dosam molo songoni roham dogma olo di parhatuturo hamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatuturo ham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham. Late ni roha dohot hosom ni roha. Akub ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam. Molo songon ni roham dogma olo. Atong tapau dube marohata jala tatopoti masudi dosata. Ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jojot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami nuaing dohot sugot. Molo balos sonom mu to hami hobar tu pabahenan nami. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehom mu humokop hami. Ala ni i ubahen nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jala lehon tot di parbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna. Jala na mauwas dia sini roha ni debata. Saisaha matu hamu na hinaporsyaam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tu hamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amen alea manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang.
Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi honto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling nilileng na. Amin. Hudul mahamu. Mari de mahita siya bukwid de sa 150 tol. Atong tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badia. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nahi uju tarjehe ibana. Di dokma mauliate, di ponggoli ma, di parlehon matu sesian na huhut ma di dok. Jalo hamu maon, dagik kudoi, nanilehon tu hamatean homokop hamu. Bahen hamu masongoni, bahen parningotan muna diaho. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani, didok ma mauliate. Dilehon matu sesian na huhut ma didok. Jalo hamu ma, sudi hamu manginum siani, ia panginumanon padan nai baru doi marhite-hite mudarhu, bahen hasesaan ni dosa muna, say bahe kamu masongoni, bahen parningotan muna diaho. Atong Roma hamu, nunga rade sudi, ida jaladai hamu ma dengan basani debata. Roma 7 loon tulu-tulu keluarga.
Mari di mahita sian buku di nomor 14 ayat sada sudi mahita jongjong. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan dewata ale todiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan dewata ale todiku, jala unang tung halupa hondinggan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu hodinggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan dewata. Labatar rimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita nahobar tu dosata, jala dang dibalosson tu hita nahobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anakon nado, asini rohani Tuhan debata di akka nama kabiari ibana. Nung atakas di patuduhon debata, holong ni rohana itu hita dinamate Kristus, humokop hita, uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olak nion rodi saliling ni lelengna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Amen. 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 Hudul mahita saluhutna masuk mahita tu sesi foto perkeluarga pinangido ma tu amang BP Batubara laho majuhon sesuai dohot absen naro tujuluon kecuali adong sahala na sedang perawatan lo mata pajulu na sidaka manginang ala baru marsunti dope jadi kon istirahat lo ma parjulu jo nasida tungpe dang sesuai dohot abjad. Silakan amang. Baik, kami